13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Jumuria on Ndizi TV wakire wiya ande onsi ase ototengerete ninge ndeno kwegenanga nigo kwabiri ochakali chikoliao ase nchera ya bene asa bange baino maetenga chinga kibunechi na chimukunya kuyagani ase ogochaka ekebago keri chuko na boygo chikokora emeremu ao ase igo and onsi ase ototengerete boka manyanga litukolia beire ligo chaka ni maetenga ensenkonya konyirere isikayiga sekolende awanye go soka no muaburi bosoka ne yangalende yo gwetuba buya sengencho ense isikayiga nekende tekolende ime jomoroberio gwensakia totebanga kende nkeyo kere egetango setole okoboka na wekirana ime jomoroberio gwensakia abuna botambe na korosali tikoliawo asengencho naye omwancho morelia on Ndizi TV ole oyole ase okutubegete ase ensemeli yabo sukegimanako kera twabuka kere mambia twabatogosanga naye inyoranga entunde ntanga nibuna botambe niko tokumolekera ayabere akoreka kurwa twagatigane teri tikoligoro gwikira emambia yabono entunde yakabere twabatogosoa asensemeria ya magazeti entunda ya gatatu twabatogosoa ase ogosanga nabageni baito bunali tukolia lili tuko leti chikabere bose JUMANNE nigo tukubatogossanga nabageni baito igoro yamangana arengete obochenu asigo mwanchumuriro Ndizi TV turoyomo tura oyonde elinezo betoko balibwa elimo ime yomoroberio bwensake litira nenkoro kwa joba MAANGI Nigeria nengoro kwa FRIDAH KERUBO nolio kaineke mna chibi channel yogira gwekera sole asinchira ya bene nere Abigael Nyanchama. Mwanchi mulia toko kwaliga ni bena somorobele wensaki bono mambia elinde tobeto gusanga na ya subu amo toko manye aliabeteka kokoleka na korali tukolie igoro kerto beto gotigana goikira mambia ya bono iga mwanchi mulia to bano bwo nya kakbeteka ko gwetera igoro ega somorobele wensaki no toramo naye elinde toko manye okogenda guchi egasi yawo wose koenda seki bago kiago elindo bego manyetenga ningi kegendete koeneke gwa asense ya Kenya enena se orogongo ruwa Gusii. Korendo buno mwanchi muligeria ere enaro yaito goikatoraligeria sensemeli ye bukwe nchenu torasoma nga ekebungo keri tuko aseli tukolera torachikoligeria egetabu kya Ayubu 12 gochaka eyemo ekereke ekebungo kya gatotenga omoika ongereire amatukane aikiro moerio oboina bwane mbunganyetete yangirore omoika ongereire amatukane aikiro moerio oboina mbunganyete mwanchi muliria oyo na Ayubu ogotokwanira emambia yabono iga achinga kiabete kagwetera amakongo oikagasiria ogosemelia kwaye akabaga konyoro basemya kurwa sabasani timeti mwanchi muliria ayemambia bono iga ngalenga abasani bago babeire bago ko basemya obwo batamanyeti nga kyobugima bwago bole ngalenga kwabere ko gukwanerwa ngalenga kwabere ko gotegerera amangana y'abantu ekera Ayubu ika asenseme iga gotebanga kwikira bono igo muikongerere kyagera nigo abasani babete bakumutige amate ayikabage ko mutiga korende ekerongo ogosoma guchimya se ekebunge yikomination na ibereke kwa nekenga ogosemele kwae nigo kore ase omonene igo nganonya omoiko moereire nonyo oboina bomuganyete ngagosemelia no monene agosemele kyagera ngakira umuntu na mu advice tigo sina musemeti chinjira korendera akabaka kwa nekenga kubwatikana na ayuna abeire ngwetera tingocha gotegerera mangana abasani tingotegerera mangana abairi aho yonda bengo tegerera wieka Nyasaye gongo wesegeto mwanchi umurigereria emambi yabono iganima etenga kwabere ko gwetera makongwa sobugima bwabo
kero kende ase nyoma yago kero kende gwetera ase abana bago kwabere gogotebi gogotiga enyoma yago gogotiga egasi eyi ngogochandere korende omwanchi omoriereria ntaete gogotebia ng'a emambi yabono iga ng'a Nyasaye narene kere ekerenga ase aywo ogwetera tobasa gokwa omoyo ekiagera ng'a obogima obo nere okoete naende nere omanyete ngaibo ogokoira gochiga oyo ntorakore nokogenda komosemeria ekiagera ng'a omoerio oye nonyora amatunda. Yes, ogosemeria okuya korwa asensemeria FRIDAH ng'a togendre komosemeria Nyasaye amatuko onsi. FRIDAH wakire buya jama nakigogete mambi yabono nabo kire buya ndetse ng'a nakambura gakonya konyirira isiko gaiga ewiki etu achakire ne wiki metekera toroche Gusii mbere konyirira iga togoteba ng'a ina masisini FRIDAH nabo tambe egento kegerete ng'a asomoroberio abo ENSAKIA okunya komeka nasengencho yomukia obwate ngata basubati abange ngo barahire chinga kicyabona kabisa abona tokole rumoroberio obo nakyo kunyara kuboka Abigael kole rumoroberio umukungu stenga imaitenga inwene kyorokereri gochasa basubati na kitokoboka twabanga abana nyomba agali twa make sure ng'a omugaka gakuboka breakfast yae ngonyora aragende emeremo enyomba kwenda kwanyora ng'a nebangire igo negento ekia kigima nabo igo nto basa kuyunga omurigereria on Ndizi TV oli shabiki ENSAKIA ngabono omentero burangeti de kurara onyenche FRIDAH KERUBO nabo kirobono mambia anti boss na ikera niraze studio ayo mwancho murigereria ainingo rari mambia bona boka turababere batatu basoya somurobere w'ENSAKIA bona mambia erinde tobeto gusanga so wabo. Yes nabo kwenda usanga na into gwetera somtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemeria ya YouTube Ndizi TV News nabo gwetera somtandao ito www.ndizitv.net. Omancho murigereria tinde tumurikere amangana abereka gokorekana temetie amatukama egaiga jobo eyo ntongire na abeire nkorora ngente kingenchiere tibu yeiga holena nyoranga morobere w'ENSAKIA bono bambia nimbwateri baganda kwanere omwanchi omurigereria ajobo ntobwate narobona into abasubati ng'a ayo mosubati kyo echogete ore buyeiga nonyene nkagari asokuru oikochoka abantu bago tokonyora ng'omusubati FRIDAH KERUBO ng'esabose tigang'ichete bosibie kamera omanya konyora ng'a abana bane ebarabugete okane kebuse beyaka korende egente kemo gekaba kyogoichania twachire omoyega getase geteiga gonya gosanga tole na abaminto egente kemo gekaba kyogokumia musubati twaringe nere omogakoye agafinda akerwese minga obe omogako ogofindire tokamenya karende ngikiali omogaka togaikagarire ndoro chabangi nabona bamaite bwango bamurusire chianga ngo muterera bali kombe riri togosioka korugeita ebaganyererete ng'a mukomo sacho yo iganingo nero tete korra togokomikai mukora shugurikero murwire mumanya kumanya ng'a ng'a yaya oikatora moroki madam rende agasoka ng'a yaya ninche bago chikorigerere ng'a naye okorigera omogaka oyo ng'a naye ogomosiberi chianga ekiogosibire nde togosibi chionsi togoichana kaitata nere yeye gosieta asibitigo togochikorigereri ng'a eyange eri nambeyemo omogaka nababegete esuti yaye buya nomete yanga nambeyemo nababegete esuti yaye buya korusi koko nambeyemo korume ayayayayaya toko ebisobo simete basibati ngosoka tolto omete basaja barumo gokumi toko bisobo senga mangana kia ya basibati ngo basemirero mambya nga ekero gosibichi yango meto musacha rekera gosibichi yangi kimambi kelio sedi esibiri ngonyoro timete ngai bago chibatu araraka gochi onyara nga ko yonchera na iga oyeruta gocha oko igo musacha kako gosaba chisogi simambi tiagonya komo tuma nga chisogi singa morigeri chianga chonsi mobekera abo make sure na ki ebinta kubeka gochigari nebirabo tokonya omete
kero muchando konyorire job bantu mbagochi barigirire muchando into atebe no na matanga kera bantu bagocha tari bonsi bakorera ya mbaroro bagocha goitono bo mangana igo kwa make sure nga kera rure nyomba ga ari tatagaki akege koro terangi no onye tobwati korage tinyi ke panguse na mache iga matoba ari rusia FRIDAH olimbugate gwikira bono iga nimbugata amabori amanyi ebori abasubati abachieta somo sacho abaronge bari bayikirite no nyanga muntu ofendi koranga nesati yako abagacha kora nambe abasubati abarende nabaronge bari FRIDAH asubati abanyale tayaki omochibi abegete omotingire wana riri bawo chikotingoro omochibi ori bawo chigwadi just bakanyara kai yangenga wende kwanya kwanyara ki tituko lirio begete yange bwata makosa lirio kanyara abantu bakonotsi lirio nete igo so gateiga muntu takorora lakini genda bano chiko stretch konyore nga kayanga kawo kabo chogeto otali araizeti ai eko bange ne trend nga job umurarire rabigete yange wochogete mbakali kumwakana igo bachete engana tokwena togwenda kweboli nelinga abasubati bonsi mbabato bosibole bosibelia abanchi babo eyange nambe mubole nkibata musibeli nkibata sibeli basubati babere banga ya inyora nje mada musibelie kai abantu babo kubolinga FRIDAH no mwanande tigango tebiga jobo madamu buna inchonye kimbato mugaka gali nyomba omwana no mutangani first born yane no mugakone ingo motriti buno omwana ngyoko nyara abantu bagorukana nga baby taringe lichete baby no omwana akugotriti buno omwana onye ne ndagera o make sure taringa akotome ko chichikonyo chikwebangere ndagera okumubekere ndagera omugaka gako bokonye breakfast tasanga jikonya kwenda beka gali dining room achanyore breakfast ready kago chamarago bonyorure gasi onye kuri nyomba gatura mutanganira endagera enyora semesa amachanyore bafu onye kobwate shower tigagende aimiento liga ria macho koragera ukani wekagima no kwaro bana magosto gushitwa kwara mama ko eresena maete kuno gweterere FRIDAH naende asi maete nkonyoro linga abasubati abange abamatukarero maete bali abakorongo kora bali kina basubati bekerero abange baba merira magunchara FRIDAH na kibono okonyora nga chinyomo cyarero chinyinge chiabunekire ekerogo compare divorce ya emyaka eri amaega na bono iga ere yekerengo keigoro mono ekegeranga abasubati bono ebatete gotiema na chinguru nabasacha warolire nga what a man can do a woman can do better eyagarire nga nonya na amasikani yakoreki airanense ayebuno musubati erori yago nere yeye nonye kokwenda kokokora igasi erori yago nere igari asinyomba ogwo chote ibyo mugako gonga sibye bintu ara nchago konye tinga basacha mbali kuruga basacha mbali go sibinonya na abana lakini tebanga ne narokera lituko abaka abantu bachokora ngayo ikaransere to mugako tigakore gente kirimo goseriri gwachire nyomba mugako bagatebika kindo kino naye kwarosire tigatobwatira ne osaye kogo sibe binto erenko rugari egendego lakini ngatebanga kira lituko ngaki ayi kwaruta gochiga bugwasoka kwa baba umusacha kwenda asako tebigunga ikaransa osibigwa magoko ogocha kumubora go nyomba yes FRIDAH korende ensi abere gonchurelia bono kero ensi abere gonchurelia ibyo bire bigonchule kegima njekoranga nebonrete abantu bantu babagusirana bakonyana igera nkonyolere chinsemo chinde umusacha nero utigaranga umusubati ogenda isiko umusada ringe kana setenga umusacha ria igashakora igasi eliye mitandao etakanetinga achikogenda obisi yomuntu igokonyoranga nehero kasi chinga kichintambe okonyoranga umusubati ere gashakora ne yeisiko one karale nkagaiga nole megotigero musacho go omoreri FRIDAH
ya Asi bia banu musacho yi. Nere. Tiga abu renyo basi bia bito Frida. I'm busy. Na yora kolega aser matenga. Mana arende. Na tiga changa china tiga. Na changa tego sibi Frida. Ya ngote biga jobo. Na matuka ange gose matuka renga kwarorira abasubati. Omo subati maybe amenyete gose omochio Nairobi orusiri omosacha korugusii tabwati merimo. Era nabwate merimo ko omoirire Nairobi. Nonya ne kenyoro gioka. Tochakire kurwa se tigana bono nyombari. Nonya ne kenyoro gioka kemanyenga mosacha ori tabwati gasi no mosubati biko bwate gasi gose basene babwata akamwana. Bawo chaka ngo mosacha ori otandanirigo. Obeire ri chara kigi mape. Ekiagera nga no boleri akare ko kora nyorobi. No boleri. Alafu abasubadira indunto bwate tabiembe. Nga ebe nga ninche bono nde bread wina nyomba gari. Inche ngwaka ne nyomba, inche ngogore ndagera gari, inche ngogore umuga ko lichianga madara wago chaka. Ekiagera nga ngo ikesegete ndole nga umusacho yobeira umuziga asinde. Ekiagera nga nkorora nga bona anchandete. Ngo chaka komo treat bobe. Ngo nyoranga no nincho monyene ngo chandu sichianga nga narosire, narusichianga narutaga ikegera nga nimo maitenga nali nyomba stai yako genda. Ta gutwara no nyino busibole boli boko nyora chinga kino nera soke isko gari aenda chigosanga nabasacha bamwaba. Ikegera nga ki no nyene besa tingo motigera. Onyene budget ngwa kanga ki rero mugati atagito mwaneka ngiche no mugati nyomba egenta ko lilanchi mubangere teneke wana ngochaka ko motriti bunembe ndi nyomba gale mubangere nga mambi asibichianga asibye bintu asibye nyomba arasi breakfast a make sure mwana oragere kitamba ko libinte bibyonsi omwana oli omonyene omosibire ekyagera nga tako imuki omwana oli asoke achikugamba nabasacha bandi iskogale Frida umusacha naroyomo nabetingwa kera chinkobi ekero asogetega akabere ko mwana ase town akabere ko mwana buchi town akoranga madam konyoro sokirake akabere ko mwana buchi town akamubeki gitamba bijabija ndo maite Frida engane ndo tabanga tikaba subati ko kabalenda abana engane yagerenga no nabas abana abange babaitise ise bakomora maragoba sabangi babaisanga njaire yasi kono mbobu atu wamate boli bonde bwendrete na wiga basacha na barogo batwara chinga kichia bene anu musacha nere na bwendrete ate umungina madam yenda nayo ratara na basandi bawo ero ninjiko na abana taringa igaikara sire twale chinga kichia bene bosina nyanga no na Frida batuma abana bachukwanise asakare tiango te achire kumkwani barabera nere obarugera nakikunyoranga chinga nakikunyoranga no mumbura okunyoranga obere more responsible keraro chise odukuruga gari sometimes uno mo maite abamura na kumusana kukorera baumu abamabere keraro chisa kolega Jobu ninyoritenga keri oborero bwa corona bwachete curfew ekabekwa nga nyomba abando saa moja batoke nyomba no mete obakongo bwabete boko benga kiri bono tatu mwaba bana analeta gocha saa 5 saa 6 saa 10 kichenda sana onyoranga abana bali nyomba gali baralira mambi baboka barucha ine tatu mwabo ewiki ngima mbali korora tatu mwabo onega enga keri ya corona ekere curfew yabeko tatu mwabo agacha gocha sasa mapema saa moja no iko monyora nyomba abana bagachaka kubona ki yule ango mwingine anakujanga le akuji elisa wana wakakubona Ankoro yo kanyogoja nali yago cha gotabuboka mongina raho chikoro lianza ndiri korome kanzechi yemiri tinga gaki abasacha na barubu maitengo chibale barare ge yakoira chinga kichabo cyabene kobera na abana babo igo masacha onde bwensi ole siko gali onyo kona leteta bingaye nyombo cha saa 4 saa 5 kora chenji no ndiri tukelimo ora bera na abana bawo wese weekend kwara tabana ki rero tigange ongira abana siko gali torasanga na barabo
igo Frida ne bwendrete abantu bonse baba kubwaterana na gosirana kiro muntu abega kwene kinga kwa wote banga onye bantu mbali gochi onye musachi tuko chikoberaka manyanga tatu mungango ngochara kora tuna no bwendrete kole ndenka asengencho nigo na utachie kwene kinga kwa bere isomia cyango no chigorueraga cyango chigorwabu chiacha cha tiko konyi kolenda askolende Frida na mange abera kugendra ime yense ya Kenya nenomono ime yorogongo rwa Gusii ime chinsemo chiria chia kiogore ngane wichani kigima nigo amate mukurwa senseme yo ya kiogore gotoka ime ya Nyaribari chache yabete kuboka obutuko bwali tukoligoro ize obutuko Jumapili kugokiera litiko Jumatatu na konyoranga umuichano monene asengencho nigo egali yabo yekerengo kiharia yabetege kotukanga nigo yabetege gusambwa chinsa isano chabutuko azikolengana omonyene wense meyo nige gali yabetege gusambwa n'omuntu utamanyiri asikende bonega nigo utuke bogendrete eri kumanyanga ingikerete omuntu gusamba nyombe yasibona igoro botu rwabetero kubekwa se police buse ensemelia station kyabanyimbo kelia kya kyogoro robotu rwabetero kwaganibwa no musekito mangana maya Mildred Mumanyi amateyemo kurwa asensemo ya kiogoro imeye bunge ya Nyaribari chache nigo yabokanege kole kyogo chania maiga yegali aina ya Harrier KDG 910W yomomenyi oyomo aselieta Benson Oyaro wenseme yo kuyago ikagotamanyikana chinsa isano chobotuko bwogo kira lero ase kolengana nere nigo aigwete chisese chigokoga asegeka gochago soka akanyora egali gekale koya ase batemete kolimia omuliro yo kolende chinguru cyabo bwatambea obusa naruka butuko gisese ngo kubatera ngisiko ngo mbutambe cyugo kugabatira cya CD bono narora egento mebingiresko ndarachi kalengere likoboka gali yabugialam no koboka nene no kuminyoka kugisiko nanyole gali surrounding no modero lakini kwenye gali tera bwatu modero mono nachaka tuaboka twezi tuachaka ko ligi support kuru the surrounding mbacha tuabwatera na twatema kuligi murero lakini obo monge asetole chise cyarenge saa 6 yani saa 5 na nusu ugakielekea saa 6 cyakira gwakara kuru side ya mutwe esiti yokurio yani yokobe no umuriro cyaka gwoka kuru lakini osambasa bwango sana tuwasinyo kunyolimi tuwatema tuwasinyo nabo yayitorojewa sofa tindateba na tindarara gusino umuntu chakusambega nalitima itingikyaba ono no muliro tunanyora kyagere twaraire ntuma itingikyaba amate yaye nigo yanekia egekorekyo ase bali no gochana ase batebire nigo omumenyo yo abwate amaskani na ndetanya kogosana nonde bwensi asensemeyo asegeka amenyire asayo nje nigo naraire around midnight nkale koiwa bunane gunshots chiwako bonongo soka na linkoligeli boje mwene ibaga konyora no muliro flames chiko genda igoro bikolie ene ngane gari omwalimu yo mubase koyi abonacha twatema bantu twatema kulimira lakini twanyoranga muliro wetana ndire gari utalimeka na nasini eso yo mindo ya chaga iga ntundu ana kanyora bakongunere no muro mwarara ogweto to kwani bana ga muchibune ntwago tukwani buna njako nangerina mama mbiyole umwana ubwata masikani tusigetega nigo abanyakenyoro bagikeria egekorekyo ase nonyana bo batebire amangana buna yo tanya gokorekana asensemeyo yakoneke ntwana korabisiro mintongu na agota na isaya bakwa kigari cyabo no cyarenga cyabo ciunge bantu mbarengo bamanyete ciunge cyarenga
gari yabo tesariria nao bamenya iga bakabakagota bono pore tata ubugima mbura bubweng'encho nandonye yarenge ng'a n'omonto obwate ebiranga erio ekabira iga kono ogosaria ekenyoro gitu korete mang'ana buna yatanya kobaga kenda gatando twaragereri nando twatake giapeneni atatai kuri ndo yokoreta yaiga uyu uri igoro nero manyete nigo eng'ane iyo ere ase getaseni kia banyanyimbo ba Kiogoro ase obotuki bwa ime bogendrete gokorekana askari mbalensa igasemenyete nabo bacha ba witness na bante twenda twalike statement bante nando gukibona mambinga ndo choro to finalize kuripota ria egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi Piyake gimo mwanchi omulyeria oino mulikito bwa mangana maya Mildred Momanyi chinga kyabetega kumulikira engana yogwichanya kegima ase amatemo yabetege kuboka na konyora egali yabo gesambire na kyomo ndago sambe gali by the way FRIDAH engana yogwichanya kegima na ende engana takeiri kokoreka engana tokogikere kegima engane nigo koroki ngalibero endamwamu ekyagera FRIDAH no negali abetege sambo eharia matiri golidi eharia ligo lidi igoro kigima na ende FRIDAH egali na umuntu konyoranga abantu bale kwati egali asekenyoro ngora konya bale sana FRIDAH ekero umuntu arwalire nere mugwakire simota ebinga tumunyoki ango nyagitali tokonyero murwiro oyo ikagera ndubati ambulance kirabe kisene kira konikiro umuntu kabisa asikine ine akoro tokugikere FRIDAH ndamanye nsema yankira gukondekane ike kora buneke bethe nkeri ekia no nyomo bwato bwamato bobe noyo mino tebwenere twimukie gitambukiro kyo gusambe gari yaye because you know muntu oberega ko invest kibesa kiaye agateba nga na akiretege bobe tigangora kagari kane na inje nasokera gukiga kurinde ekero muntu akwimukia gokora gento bunekyo ngeri ko bakiorokereria ikiya gukyase kinyoro lakini metenga abanyanyimbo mbagendete no butuki na ende uliobeteka gokora igekore ikyo goikacha be kubyara tete gusamba kigari cyoka mbaro konyoranga no endo kubekere cyombe bisumari ngo muntu akurige bisumari obeka umuturaime ando bekere ngomba soro iboro ne FRIDAH bintu ne bingi bigokoruke ngima konyoranga abintu mbiro konyoranga bitaliye biya nanga umuntu mwagosanire nere no ento abatokoranga uyonde akabwato moro akataka wako umwana bani FRIDAH ebintu bine bine bitukananga kinjira nkiro cyukubaya namangana na ende mate na beta benga no kugosa n'umuntu endamwamu FRIDAH endamwamu libero ne libero emoko nayo namabeki gima ekyagera FRIDAH umuntu olingo gwetinga nabwata kisese timatinga nkyasiekiro se kigolere FRIDAH botuko I think nganko igolero chire meta bantu mbabwate chinjira cyogo chikiri nchiko buga actually ngoba teko buga bakoye igire asatagite lakini kolende binindo tokugikira singe nchuti yango tebinga omonye no lya ocho konyora ye gwasambete gale tango bono iga timadiki ya usenga ikere na mbono iga umanyu FRIDAH tokonyanga na bati kamera atokinga na bati kamera FRIDAH mundu bino lingi yarabe ga kwenyora sabe lakini kolende ndo tokusabankelinga kiga serikali chukiri tambokero kyabene inde abakagirwa bonsi babako irirwe gitambokero kirege tindi chinga kitogenda kokwanera nga chinchera cyuko ya namangana ngatenga gali asumu chilio kero katwarire nga okungusana na kwabere gokwene kigwo konge mono kulinde nga omo MC kurwa se ward eri ya Ichuni na bakoro se ward eri erigoma mbai mugitige tambukiro na goteba nga bono tigabaro si team eyera chikobage kwene kenga ngogaya na bari nganeri ya kero okungusana na gotige kobororo aba unchuri baba bakoro bunchurire bwabo boikiranu obokorege asumu chilio kero kabobe bokogendera igo mwanchi mulinte turaso sensemelia kabere studio toigwe ngaki amangana yebeteka kwenekigwa itukolia rero kururi itukolia igoro na bere tugukwana no mheshimiwa Gisesa mo MCA we ward ya Rigoma mwaroche wiki ya eta mheshimiwa Musikea Musinyaribu
Mugavana wa Nyamira muno mugavana waitu Kisii County Muskepo Simbarati mbaumerana muna koti yachi ketekorwa sekigambiro Nyamira ekabatebinga wikabatwaro kuiwanana igoro yomoroberio gose igoro ye town ya Keroka ane mona asobo koreri na asenjera era chiko nyarekana keko bage kukendera guchumutu egere twabete tukugamba no mwishimiwa Gisesa yanyarekane tenga ntwagiriye tukatebanga imechandere Keroka nigera be solved n'abanyene Keroka gosa nigera iraga yanwe n'abanyene bari ba Keroka buka yani bari bayibore Keroka bari babwata amaremo Keroka asechi clan yechibere clan kya Musioma ne clan kya Umubea so ntwa bere toko consult na consult TSM yae I've also consulted TSM yane and we have only picked a representative where me pa family kurua sensemo ya Bomubea na kurua sensemo ya Musioma and also tuwapigeti religious leaders babere tukabeka n'abantu babere ba special interest abo babere one from Bomubea yani from Kisii County no yonde from Nyamira County and we also have joint secretariat y'abantu babere oyomo from Kisii County no yonde from Nyamira County so etoto timu yons nigere y'abantu 10 abantu 10 kurwa sensemo ya Nyamira na abantu 10 kurwa sensemo ya Kisii County ogosaba puane uchia setimu eyo because yabona bwabanyene Keroka mare mayu bakurwonera na yabo kinara gosaba because no bakinete n'abagaka barabanene batotebye ke maene nande batokonye gukura umuchandore Keroka limo Wanjumulilia on Ndizi TV oyuono mo MCA wodi area ya Ichiuni Wycliffe Siocha ni kabira koroka na ase nyumba choburalia na boigo amangana majia kubwatekana nengana area yoko mwaka isiko omo konyu mugavana we county area ya Kisii Dr. Robert Monda urende ase ntunda yende bono ni gobono iga abira koroka naga okwanera engana area erengete orobebe ruwa Keroka FRIDAH atkulini no ni goronto betukurogo semi beitukurwa ase umoroberio wensakia emambye yigoronyo kunyurete FRIDAH otote banga tatu mugavana tari abagavana babere baraba koleta omwelio bwingane yabere koleta omusana nomone naba MCA bali balensi tari ababunge ekegera bali na bali ange naba na inchi ndege totoko kankelinga mbabete bagototegerra bagabotegerra bo semi beitukurwa asumuroberi gwendi wensakia nga aba MCA ba bonsi baikaransense balinde babakbayana engane nkira be ukwandire tambukirike FRIDAH actually onye kwenyerete goronto abolithinga ngaje mu MCA we wodi ya Ichuniare tate wanche mulinga kwikato moligi egesieki yakabaka basdime tyategerete mambia kayungu moligi twarenge FRIDAH ngotebinga amangana tugusanga gaiga tali amangana yecheche FRIDAH amangana tukwana gaiga na amangana abwatugulito kigima kabisa amangana tukwana iga ngwikirara barayaba baba gukoranga bayirige tambukiro kyabo yes FRIDAH okay gobuna bayimukire getambukire kina kwene kyanga tiga bachigusanga batwaro kuigwana kera babiri bagochora chi etimu enene kigimagari aranga abantu 10 kurwa county ya Kisii na boigo 10 kurwa county ya Nyamira anogo semelia kwitunga mangana bagochigwetia na shiko bagakoreta ugonchireria asumuchurio Keroka yes FRIDAH ntubwatu kuyenanga amangana alionsi barachi gosanga na gwetia na chikoleta ugonchireria ime ye county area ya Kisii na boigo county area ya Nyamira ndetokinga amaberera aberega korokana ime ye county area ya Kisii umuchiulio Keroka abere gagochia kuira nanse na boigo torenga omorembe oberega konekigwa ime ye county ya Kisii na boigo county ya Nyamira asibigo na mange agandrate imense itu ya Kenya so tokoranga nigo omuseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka abetega korokyo gotaisaneka kwaye enchiraba governor bichi county au imense itu ya Kenya tumeka chibesa se ochi county chiabo kakwana se umuyiga abose enyomba elia yemeyega ya KICC nigo bono iga abereka komuchia abagabana abo na otebanga
nigo esenete irachi kugenda kumurikira nabo kunenkia enjira bagendete gutumika chibese chuma mincha yeri chiko ase bono iga abega kurugusegetanga tiga aba seneta abo igo abegere tambo kyabene kone kinga nkumanya bare kene goringa ni nabagaba na kone kinga ngutumika bara abisi chiabo kunegwendrete na kone kinga chibese nguchitumika chireke gatibasiri tari chiabo ne chibesa chiaba anainchi temtorarango naralia ya omoseneta we county Kisii Richard Mumaima Onyonka abwate igoro yutumiki wechibesa kwa bagabana eshida tubwate bono iga Kenya ito nande osimwisonde na ringa siri bateba banyole ibintu bindi cyo chindi kigabana chikogora bakogora pake KERUBO keresringel miasta muntago chira go ikaransira samatanga eshida tubwate una kwarra bono ige problem nilinga omugabano Nairobi bwangire gocha tumubulia maswali nga chibese chisirete kurwese county ya Nairobi chire 96 billion chibese chitali ntutochi togata yabona chisirete no more auditor general ese emesara y'abantu bagokorega asise county ya Nairobi chibese chitumegete so gwaka n'abakori emeromo abande batali ese program kwa IPPD yani mbabuati chinamba chiri chikubabeka babese payroll public service commission babaete ni billion emerongevere eshiderese chi account yechi mechando ende nero ya chakete konyora mheshimiwa Sakaja ataracha ime lakini oligereri bono buna chibesi gwaka nwese account ya Nairobi kuchisaba wakiri chi billion emerongevere na isanemo bono tokubulinga mbina kibi abantu bale kugamba bagwako ni chi billion emerongevere na isanemo mbesa kieji account ya Nairobi ego siria etali ready kwa account documents nchiyo vitabu mbio chiri billion irenga billion 96 gokoligereria muisonde nkwaroche questions inchi alengo igorubuna account yitu ya Nyamira gokolega asiaye kokogenda ngiche Gusii yeito ebinte ebina ibiro birolio kalioko kunya kobolinga emwachagete mugateba bakoli emirimo barenge se county obarenge 800 chighost waka muimukiria marieta y'abakori emeromo abantu bande barweti county council ni municipality barenge waka ni chibese cha county council batabwati degree abantu abona umutaite kubutega hasi ngamba abwate masakara bale gokorera chigasi yani ibintu bikunya gokorekana byokunereria no gusuguma abakori basi be county no chibese chi county chigosira Iyo nero enkwana yayo maseneta we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka chingaki akoligereria obokoreri bwa bagavana asichi county anene nga kibagotumika chibesa cyabo ekirabere gakwene cyanga nigo abagavana bali batali goikirana abosi bwe senate kwerera nga kibabere bagotumika chibesa cyabo barachikoba bakoimukirigwa egetambukira senate cyanga nigarabe gakobeka omoswado yo bosi bwe senate elinde obego gwetigwa ekigaranga nigo bayene kirenga chi county nigo chikendete gutumika chibesa cyabo bobe timetinki rabe ko gukonera kubwatikana ninga ne yo job FRIDAH ninga na yo gwichani kigima ekorokoranga chibesa kendete gutumikwa senchira etali endonge askulinde tugusabanga nebwendrete tobe tokoranga abaraibonsi babeire bakwirige tambikiro kebwendrete ase okwene kinga chibesa cyabiri kigutumikwa asenchira ere endonge ende nga abese chinchiriko kigutumikwa asenchira etali etabwendrete asengenjo FRIDAH chibesa echi niyo konyoranga chinyinge cyabo ni cy'umwananchi naende ekero onyoranga chikotumikwa asenchire tabwendrete ngane wichani naende batabanga chibesa nchiyo tochuwaka n'abakori emeremo bari abanyagitari kolende chibesa chigandate gutumikwa asenchira etali endonge maitenga abarayimbali batabanga imense icho ya Kenya nyandi kunyalekana tutumike chibesa chite asenchira ebwendrete onyanga chibesa chakwerende chibese chi no nabanyagita na kunya kubakana chibese bataite twakana bari mubiya onye tokena ni ubukurumi iko ninga ne bone to korero botukit ne banga murayo no igale serikali usite yasa serikali
aidu tambo kire kebwandrate na ali totabe to koranga obwibi bwabere bakoba immense cyo Kenya igonga tigaba governor Asisi county babe responsible babe accountable nga chibese chiri bagutumika gali ase county babe bagutumika buyake gara nga chibese chini cyabana inchi batiye konya kugora umete ntwararanga nawe ibintu biri bakugora ndakugore ensa yechiribu okonyaranga ensa 800,000 enseyemo igonga none KERUBO ibintu mbiroro kutonyaranga bigutumikwa ase chiabisi chiri chigavana bintu bitabwenereti abana inchi bakoreranga toroseli chipara mariogo tayase chinyagitari abande bagutumika chibesa kugura ibintu bitayo igo mwanchu muri area ekeroro chenga abana inchi bakorera kurwase county abagavana mbara akora mirimo chibesa nchiroro kurinde nga abagavana abaigani ngo bagenda to gutumika chibesa ichu obobe wiki eyo metento ateba job nga marietango chenjiale nyakoro cyo mondo gakoro konsale wachakamanyara kabigite kanzu to basa komoita marietango chenjare kyagara nganigo abegeno akorase edini liege islamu bagenda takwerobelia asogo chiko chengera ida chinga kibagenda takwerobelia nigo mugavana be county ya Kisii Paul Simbarati abetaka wesoke bene na boigo koena na chimboli umete ditkolidi go chengera liri umete nindagira tokoragera kyagara nga tobere tokwengate emetinyi omotinyo yo mugima igonga bona litukeria bante bakwebwatoka mundo ya korokunga fadili KERUBO tabe to kwengata na endengo kora tole igoli tukoliria infitri ligoika cheka kindly job togo chesho litukelio ngocha golinde buibui ya nembeke ndekwanya kara ingo beka litukeli ninche beke ego litukeli ngo chenjiri eta tombo to chaka kondage nga FRIDAH KERUBO nga good morning liete lingo tumekeli na lingo endagali bakagali so muskiti na ende ndio machero line pirau na chimboli echigava na enanire elinde ngigote ande ngona tarande by the way tinji kole to boso kubuna liri wata typing omuntu laro akerwezi myakanyolera ngitoni kale gotere bintu byae igo chaka kungakere simi koko yunga talarara igo manyenga nchara chenjire wiki yiga igo mugavana nabe teka kubwato kachimboli elinde gosira abegeno bedini yege islamu bosibo kwerobelia asogo chigochengira Eid Fitri yabo hango to merene no muliketo milded momanyi atomanye ngakyo moyego yo bero beretekegima Mutwe yogo chago chengera litiko lya Idi abegeno bedini yege Islamu ime county ya Kisii abo bono bale ansomutenyi omutagatifu gose mwezi mtukufu wa Ramadhani nigo bono banyora obokonyi bwe chimboli kurwase omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati bunenchere ya moyo kubaika ange enga kibago chago chengera litukelyo anse bono omurikintenda bwe abaisilamu akwanera igoro yobokonyo bu. Tumekuja hapa kutoa shukurani zetu kwa mheshimiwa gavana wetu Simba Arati ambaye kwa hakika amekuwa akitukumbuka Waislamu kila mwaka tunaposherekea sherehe za Idi. Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi. Kwa niaba ya Waislamu mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila la kheri na amzidishie na muongoze katika yale ambayo ampatie busara na hekima ya kuongoza kaunti yetu. Mtu ambaye hawezi kushukuru binadamu basi pia hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa niaba ya msikiti wangu, msikiti wa Al-Huda ambao unapatikana hapo juu CBD, tuna furaha sana kwa mheshimiwa wetu gavana wetu Simba Arati. Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi. Na ampe busara na hekima zaidi katika uongozi wake na amzidishe moyo huu ambao kwamba uko nao ya kuweza kusaidia jamii zote bila kuangalia dini hii wala dini ile. Nigo bono bagokera omokonyo bwo ase omusasoko omonene ase bono bamwakera mbuya omugavana asoko ba obokonyi obwo. Kwa niaba ya Waislamu wote wa Kisii, shukrani zetu zinaenda kwa mheshimiwa wetu
gavana wetu wa Kisii Bwana Simba Arati kwa kukumbuka Waislamu walikuja kukupatia hao nafasi kidogo ya chakula ya siku ya Idi ambapo itakuwa kesho kutwa. Kwa hivyo mimi kama chairman natoa shukrani zangu zote. Kinishukuru nitawaongezeeni. Kwa hiyo tunashukuru Allah. Pia vile vile hatutoacha kumshukuru gavana wetu Simba Arati kwa kuweza kutukumbuka kama Waislamu bila kuchagua kabila ama rangi. Akaweza kuhudumia wananchi kwa ujumla wa Kisii County bila kuchagua wala kubagua. Kwa hiyo tunamwombea Allah amuongoze zaidi na ampatie moyo wa kusaidia kwa kila hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atampatia na kumfaulisha katika maisha yake. Ase chinga kiechoni gobalia eira yogo chakubwaterana no mugavana eliogo ikirania amagenderero anene ase abegenwa abuo. Tunamshukuru gavana yetu mpendwa Simba Arati sana kwa hii mambo amekuja ameletea Waislamu. Tuko na msikiti 3 na sasa tunamshukuru sana kwa vile ametusaidia sisi Waislamu na tuko pamoja na yeye. Simba Arati ndio tutakuwa naye na tutakufa naye wakati ya kura 2027. Simba neta haya 10. Jamii yote Waislamu iko na gavana wetu mpendwa Simba Arati. 10. Tunashukuru sana na tunasema asante sana. Na sisi Waislamu tuko nyuma yake kila siku. Na sisi tunamhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tuko pamoja na yeye wakati yoyote ambapo anaenda kuhudumia jamii na jamaa yetu ya Kisii County. Golipoteria egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Anchumulilia on Ndizi TV orobotu ni godwa betru ko na Mildred Momanyi anemono ase aba egeno balia bedini ijeke Islamu wabete bakonyora awosirwa korwa ase omugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati. Afrida getambo kirekianga nonyanga ekoroba ndrete gochengera omuyega oyo o Eid Fitr na boigo inakie ya Ramadan ebwendete boigo abarai abagen rekubasira FRIDAH kuna njira ya moyo konekinga obomo mboro asense chwa Kenya na wego na barungu cha barwa ensemo yabo igusira bali abatari kwenyara sigo no bagwente basirwe na boigo karabanda tegusira abande nde babagwikira abantu abange FRIDAH nigo chinga kiechika bagendete kweroberia angagetenga holiday nechebe yo guchingira litukelio anaende mbabe bagukora rende okwengata na gusaba kwabo litukeli baba kuibwa tukakigima babe baguchaka kulindagira bene igasabe genwa bege Islamu bedini ya Islamu niko toko baganelia Eid Fitr yengi ya kerera abekego ika chinga kyecho yes da korende na bange babiri babaswa ime ijomoroberio gwinsakia emambia jabono asindo chinga Jackie Nyanchama tabanga good morning FRIDAH and job morning too ando cheteresa kemunjo tenga bwakire joba na FRIDAH korua muranga tuko nonde amo na bwakire wiya ndoche Adolphine Murata banga better late than never job and FRIDAH wish my children, parents, friends and all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind to have a fantastic day ahead of them. I'm in from diaspora. Ndoche Edwin Matagaro Brown Onchari good morning nikiwa estates za Nyariacho the capital city of Nyamira niko tunde ndani ndoche Ritunda Green from Karen following na hai kerondo chenga MC Saira gatanga pamoja from Amasago Parish niko ndani Mystical Fred Moga gatanga korwa Nyakenyo Misia Secondary agatebanga notramo hadi mwisho show iko lit Jared Yunge korwa Nyankororo atanga ime yomorobelio bwakire na Peter Mayoyo Taylor Mogusu Onduso, Mike Tango Zulu, Rozo Michimo, Daniel Soweto, Victor Omondo, Kefason Basire, Eric Osoro Momanyi, Wansi Basoe asi Omorobeli Mbarikiwa, Sospita Osiemo from Kabianga Nikondani. Lord Samuel Blessed Son, live from Kirina, Ocharo William, watching from Sensi Kisii.
Moseti Kibande Sokoro atabanga kuri Kenya Village Nyamira County ama ene nyasaye tiga agendre ni akor kunyasaya na gatoga ndre komo semeri abo gondo che Fredo nduko korwa bitare bukeire bonchari bumorenda suneka pamoja kerondo chinga Benjamin Ragira gatanga good morning Fridah na Job na wakachi kutoka Madhare area mbia mono sana Benjamin asoko bati morobeli wensakia wana mambia yes Fridah abuni gatia bado ga somsumo berio abwensakia alse emambia yabono asubeni andonsi aso tutengarete tabinga nayo kogera twabuka nayo kogeranga toto ikarana sumuru bwensakia igo sanga na into karengare kyao nabo igo sanga egati yamagori yao bosilingana obwate na intwe rinde bwatoberi bwali motroyo ndeta betoko bali bwali mo na mutu watera sumtando ito Facebook Ndizi TV News Digital semo eri YouTube Ndizi TV News wetra ase umtandao www.ndizitv.net nase namba yesimu nabokulika ujumbe yagenke 0792192834 pindi location yago bono mambia tomanye nganka yoko bwatelia omorobeli korwanya koraseke bago kyago tomanye onya kole nyombe ruseyenke tomanye ngo andonsi asole abantu bonsi ba team diaspora tomanye asemo kubwata omorobeli korkwendo manchumulira ya sentunda ya gatatu yaranga abageni baitomba chikoba bagwikerana ase studio kerango konyeranga ali tukolia JUMANNE botambe nigo tokumulikira amangani alingete ensemeli yobo cheno ekaturabe tokoligereria nga magega yechi county koletwa nga kibono bochenu bwabere bokoba ase chi county echo nga kiemero beli babere bakobeka ningi kyabere kegwonchoreria ekerokolengani nga enga keri chi county chitale ngororo na bono iga job tomanye ngomba geni kitobwata ase studio litukolera mambia bono nigo turachi kumutwara omuliki omonene abwekyombe keriketenenete aba nurses Kenya Nurses Union na Justin Moriasi na boy gotutwara umuliki avene igona baliki bonsi ndobake organizing oyo kwaligania na oyo oba bunomonogeli bwekyombekeli na boyugo umuliki bene bwekyombekeliya Kenya National Union of Nurses Bernard Kerosi abaraba usangana intwe emambia yabono ngoma nchumuli yabona sevire biga etogoso asomoti mokomokeigo tokoirana ntobe tokoirana asentunda ya kabere ekironda bengo gwetia ase gazeti ya Daily Nation nje buna botambe gazeti ya The Standard asigotobasa usukomo nchumuli leo Ndizi TV tetora asiomia kiduka tokoirana tobe tokoenda busanga naye ase obaime igoro naralia ya aerobolito ase chinsemo chiria cha magazeti Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi Laboratory ya Dynapath nige bwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine yekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta kuna unarega kama elaptech por Dynapath Laboratories itari itomu ya torto kurida marwiri na malaria kuri tore sukari topima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zonse laboratory nkuru baro bokoreri buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bwa mabere arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobo
Songo asamagacho asansura complex center of capital roundabout angena National Bank kusoba kirisimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure nakubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi yao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoke miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kurutinsamu cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii na boko bakirisi mgwetera stinamba chabo Gusii Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bikutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomo Gusii Nyangweso ni ngenda tingokora Nyangweso nakoire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjireyo nanjire keraritu kori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echinenchi ngekero chomo Gusii tukuna gukwanira egentekenene no kuinyorania igwa azetayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bare abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwerega obunobukano obukano bwagatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Maragoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engenchende umuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye kurikira bono ayebuna umwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chibord
buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au biogokora plumbing. Buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire. Voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage. Gusua Kisimi, asenamba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Gusii bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gisiri na muno banyore asoro segerwa boro yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna burya bwo kubatoka kimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo wigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cy'omusongo iri kwenyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyo Kisii asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza wigo urusegerunde nigorore mparabale na Shell Petrol Station imiyo mu cyo Kisii iyo yakarukiru Falcon Station wigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kegima mwanchi umuliyeli abigeta seni kia Ndizi TV neneto kwaligania asentunda ya kabere chinga kitoga ntego sanga imeyo morobili ENSAKIA bono mambia asentunde igato kumulikira asensemo ya magazeti kondo mwanchi umuliyeli neto konyelianga nabakwenda kutobwete asensemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital nabiga asensemeri ya YouTube wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bakotanya wetra www.ndizitv.net wega nabo sanga na intekerenga likiago pini location yago wetra namba yesimi ya 0792192834 elinde to sange asobwa mukondo mwanchimulire tengwira ya mase ya magwika ase gazeti ya Daily Nation page nentangani kerando chenga umuliki we gazeti yo amulikiretenga na emwamunga Salim Davadi gochikoene kyanga ekyama keligia ANC kyabereke ko bwatrana na gosoa asekyama keligia UDA nabo igokoba ekyama ekemo ekerondo chenga omoraibense ebichayo omoraibense regali ekeragatebanga muri kibigazeti yakwene kinga omoraibe kyama gya UDA nigo aganete ebyama byonse bibe bikobekwa nakobalibwa elimo nakurukwa ekyama gya UDA ekerabo igase cha iyo mokonyi bomoraibense Rigathi Gachagua nigo aberega kwemereria engana yogotwara abakonyi bekyama kya UDA koba abange asanikire nganigo kolengana nelichiko gosene katiba Rwaneretenga oyomo abekakora ekyame kigose kobo mukonyi bekyame kyo asensemeria Mudavadi nige mulikeretenga kibona rachkwene kenga ekyama gya ANC kyaberege koba ekyama ekemo kikerabege kwa UDM abega sensemeria Moses Wetangula nere nigara chikobwatia chimbaratero chaye Musalia Mudavadi na kwene kenga ekyama gya Ford Kenya kyaberege kobwatrana nakoba ekyama ekemo asensemeri ya UDM Ge page ya kanene page ya gatano ni mulikirete ngane yo asobo emeboiga se page yentangani nigo emulikirete
na kibono abaroira bange bagendete guchandika chingaki omogiro ogendete kwene kigwa sensemo y'abanyagitari sensemo ya clinic officers babete bakwene kya guchaka omogiro boli tukoli igora sokurubikana kwa bete kwene kigwa ase omochi o Nairobi elinde gosugume serikali kwene kyanga babere bakoigwa ebirero byabo Boiga sepeje yuentangani nigo emolikerete nga kibono eskuru ya Ololaimatia yabetege ko baikiyorokereri kiya chinga kibabwate emegeri ya drama festivals sebabete bakorokereri yago sebako twara amamirani ayo chinga ki abange babete bakogokera obokoreri bwabo ose enyincho babete bakobeka amaorokereri yabo akubwatikana nga nogotenga kwabo wetera ase ensemeri yegesakukerigo sechinga kibabete bakweboya wetera ase egesakukeri kyoba Masai gondo chikuliria se page ya kabere tolieringa ngakibabete bakweboya ngakibabete bagokora engana yabo chinga kichiri chechigosori chioko yani ngikyabete ekaba yeko ugegwa kamaiso abantu abange bakaba ko bachoranga na babete kyorokererikia boigo ase page yentangani nige molikerete ngakibono ebitabu ebinya ase nsemeli bitabu byogosoma ngakibirabe bigo chikubwatukwa chinga kibabere bakoligereria omorobereria o CBC page yomo elio ni mulikirite ngani ya soweme ase page yentangani boigo ni ye mulikirite kibono abantu abangi babere bagucandika bali bagutumika epare ya Nairobi Mombasa ase chinsa emeronge bere nainye akero babete batamaiti ase bago chichinga kim ensemeri ya Kenya National Highways Authority babete bagusieka epare yo umanchimori toko igorase page ya 5 na 3 ntabe to kumulikira engane ya sobo imenga tenga inaro aire bolto ase gazeti ya Daily Nation page nentangani Towaswa ime gazeti ya The Standard na MAANGI amulekeire ase omwaziri w'oburemi imense cha Kenya Mithika Linturi aberega kuburirwa amabolio amange igoro jobwoyo botari obya askolende nsemo yaye atebanga obwoyo botari obya nobo kigo gwabete bokonyorekana asinginje botari kunyareka gutumika ime yamarimo aho yaba Kenya atanga emebuko yoka yobwoyo etari meronge nekiri busato kolende adenga bwoyo botari oboronge bosibole fake mboyo imense icho ya Kenya asikolende abakenya ngo bandete kurwa ebirengero byabo ebingao Boiga gazeti ya The Standard ngakwanira igoro yoyo babete bakubekwa byara bakora una DJ Mfalme asebono iga babeire bakubwatu kona bono iga nigo barachiko bakiroli bya serikali ase ekinage uityo kumobisa oyo mububutuki bose DCI aseboigo gazeti ya The Standard ikomolekera igoro yechискuru kubuta egati yabantu akero amaunchirilio agendrete akere serikali agendete guchiko okora amaunchirilio ase omuroberio oria OCBC naboigo ni gazeti ya The Standard ekwanira igoro yeskuru ya Mwamba Girls yabete gekonyora obubui ime yense yecho ya Kenya se ekeminano kelia ya basketball toso ime page ya kabere gazeti ni ya The Standard ni gobono iga abanyagitali babere bakomomochia omurai bwense ase okogenda maminja ni chira balirete aba Kenya kenigo babeka kolira aba Kenya chira chinyinge anene mono ase okonekinga ngusira bale ewizara eliyobo chenu wetera somorobiri okonekinga abokolera ngoba buli ase aba Kenya bonsi ase sector eliyobo chenu asikolende bono iga barojenga serikali ntetegende ukuruchinkwana chiaye namona soto koranga murayibwenza batebanga serikali zikomenta besa chinde chionsi kuika aba Kenya bamenya kolengana nekerengo kiabo tanga chinkwane zikorkinga nigo murayibwense bona abairika kugenda maminja nechira abeteka kulira aba Kenya asebono iga umugabana w'ikaunti ya Nyeri abereka korwa ogochiko gotinda abe okorwa okogoserelianga nabarachi kubuta abanyagitari bali bagendrete numugiro ase amatuko abwangu igaba umugiro beroika ase amatuko uberoika amatuko
agwetani amerongo ebere ne limo aha tosobuke bosuka sepeja gatatu nigo bono iga nigo DJ Mfalme nabo igo batano babete bako bwatokwa kolengana namamocho yuguitwa kumu nyanyimbo oyomo ole asekerengo kelia kyobo tuki sebono iga babete bono iga umukagerwa omonene ase enganeye umukagerwa omonene Alan Ochieng nere bono orachikoba nere umukagerwa omonene ase bono iga bande barachikoba kirori ibe serikali kugwatikana nenganeye yuguitwa kumu yuguitwa ase kumu oyomo obwa abanyanyimbo aha oyukurunga Frederick Consen aha toskebosio goika as a page ya kane nigo ego kwanera igoro yegati yebitambokero umurai wense Dr. William Ruto na boigo umurai olia bomo obwa azimio la umoja Raila Odinga egati ebintu obwenda tekurigereria na boigo egati amamocho barachi kwambuka bosiko ya eta buna aliyama etekero Kenya bete kumubeka oyo kabiru mwaziri w'ekisemi na boigo umwaziri wa mangana alegeta chinsi jisiko ambasana Amina Mohamed ujo beteka gusinywa kuira obonyakero goboro gongo rwa Africa ase babete bakorama mocho make kolende bono iga ni gomora igwense Dr. William Ruto bare maiso kwene kinga mbali bichikokora mamocho ayo ambali ocho kokora mamocho ayo babete bakokora ase entunda elia Amina Mohamed alikuligia oburai tusikeboso ikase page ya gatano nemo niko kwanera igoro yugo taiwana na kogandra teme serikali ngate kuruchinkwana chize igo chierana amo yemaiga yomwaziri wobo remimithicalin to rigos we soke na tebanga nchamangana ya yobuyo botale boronge tayo obuyo botwabeta konyora mbolinga bwate omechando mekemeke cyane na ndigo cyalenge kiribuni kibuni kimisato asekolende kibuni kimisato nigo kiribusa to abarebe bonso babeta konyora obwakunto chikone kinga twabeta kubakana na igo obuyo botali boronge osebule kurukunga fake mboyo mense cyo Kenya kolende niga abamenyi aba Kenya bagenda tekurwa ebirengereryo yemaiga ya egati aba Kenya konyoranga nigo babeka konyora obwoyo akwemurunga ningani babeta konyora obwoyo buburkanidi amaroba nabo igo amalionyo echimboli mwanchu murendo sibitoske osi oika asepeji ya gatano na kabeni igo bono iga umurai bwense abire kurwa ekuro entindi kuchasonde bwense rabagatoka nama mocho koni obuye butali burongo buli okuruka fake niko barachikirerwa ige tambukire etindi ani ya kwanete chinga kyabeteka utarira abisijiria chikuka cha embusuro nabo igo obuye cha NCPB county ya Eldoret asabeta tebanga niko bono ensemeria NCPB na kuwa toko obuyo bu asabwango ne kwa aba Kenya libagali abene bali barabarimi konekinga ngosime kabare ebimeri byabo tusikebose bikase page ya 5 gatatu onigo abantu bane bakiri aseke gambiro gosoera ense ya Kenya na serikali asengenjo yubuzo entira obose eubiyeli etaliengi yagendate gosiaro na konekinga yerira abantu abange osiria amagima abo tusikebose bikase page ya page ne 10 kwanera igoro yechi nkachira abachigo chigo chitabwati amalemo maiga yoko musana nabo igo maiga yoko nekinga ama okumusana ko ba aroro nabo igo utatuare bimenyeri bwendrate bidia bikorunga title deeds asabo igo county nabo igo egendrate gotebanga nigo buri mu buru bwaye aha enganeye nigo obokungo bogandira konyora abamenyi bali bensemo elia ya mumia town negati abamenyi ebenseme yo sebono iga babeire bagukanirwa na kunganyirwa otenga abantu bati kunganya kuba senseme yo asubutatuara ebimanyereri bise nebikorkinga obule mu buno bwabo tusko busika sepeji kominemo nigo kwanera igoro yo murai wense Dr. William Ruto kuigora
factory eliye simiti enseme ya West Pokot buna enjira yemo erachkwene kinga abamenyi benseme yubabiri bakwebwa asikitambe ngochikwenyorwa bare toskebose kase page yekomena kabere nigo okwanera igoro yema Saimara lion killing case to go for medication bono nigo obotukubura chikogenda okurubo tindi igoro yogo itogwe endo emo imensemo elia ya Masai Mara tusikabose kase page ya 13 niyo kwanera igoro yigati y'abantu gotigwemeremo na aboyigo budget yiko industry secondary go keniwa ekitinga kibono amonchirio arachi konekiwa ACBC nigo mata serikali abatabanga nigo bono grade 9 iraji gotigara kwabera image school chidia cyuburuzo asenganera chikonekinga bono secondary jojo twara ebirasi byonzi bya kabeiro nigo biraji ko birasi bidebo sembitato egrasi kerigia ya ebirasi bitato ebirabe bya secondary eriene na mwanju mu Ndizi TV engane nerera chikonekinga abono no nyanga nechibesa bono chikona no secondary chira nense na boyigo okeaniwa igoro yabakoli emirimo asengenje bono form 1 chikobera image school chiriya cha secondary ase kumonje ku Ndizi TV ayuna mangi ndinde kwemanyera nabo okwegolera egazeti yao ya The Standard okwemanyera ayu na mangi abumulekeire imi gazeti ya The Standard. Mwancho muri eliango kwirania goika ase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere ase chigosari cyoko igyatsi gendete gokorekana chinkaki buri twore igoro abantu abange babete bakumurikira eskuro ya mokorwa ase county ya Narok yemanyikante na Ololaimatia yabetege koba ekyorkeli kiya chinkaki babete bakogosoria asensemeli yeskuru ya kangaru bwase babete bakwanekya nganigo abaroki gwabo babete bakorera emechando bagwetera anene abaroki bali ba day scholars abakorukuru school kogenda ngana korunga gocha ase school anene ase county area Naro kuchinga kibagenda gwetera amakongo anene ase okonyora osenga abako ngangana na wild animals sekera babete bakurigereria nga nigo abange babere bagoitwa nechindo gose chingiti chiri cyoro sana chinga kibarua netie konyora chisemi kero kuri yero mwanchi muri yero boigo eskuru yoboroso yangwata kurwa sensemeria atriva ime ya Machakos nero yabetege kwirali bagali yabo lia bene ase okwerera imechandeli bagwetera chinga kibale ase chiskuru anene kero bago chikobu cha amache nebitambukero biko babiko imokigwa ekero chimamba chikuba minyokya igonga nigo aborkigwa bechiskuru abale kweresera emechanda aborkyo bagwetera chigosoli cyo ko igia boiga se page ya kabere ni muri keretenga ki amateyemo yabereke gosiria amate yabo ase umubasukano bweparo yobeteka kwenekigwa ewikeri ya eta ase goikira bono amate yeye ikire gosiria abantu batano na babere goikira bono igaya magayo oyamate yeye mogosiria oyo mobo oyorenge ase nsemeria ICU ase goikira bono igaba ikire batano na babere mwanchu muri elia gosukamoto ase page inde ndocingani gazeti yane konya gocarara lakini rende naboto kurigereria kero kwenda wika ase page ya gatatu nigo emorikerete nga kibono ensemeri ya Diani nga kibali bagoikirana nga kibabere bakwenikirwa nga kibesa babwenete gwakana asensemeri chinsa chamogoroba elinde kwego kya sensemeri ya Diani nga kibabete bakwenikirwa gwakana chiribo isano nemo ni chimi isano elinde kwenikya nga kwego kya bali asensemeri ye beach ya Diani na boigo tiwi boiga sepeje ya gatatu nigo emurikerete nga kibono abanyanyimbo kora sensemeri ya Kitui babete bakwemukiga tambukira nabo yokobeka byara umugambi kora sensemeri umugambi wensemo ya Kavuta ime ya Kitui Central magega yogoita omokoli eyo kabere omokoli emirimo ye kolengano muri kibigazeti ye niga negetenga nigo mugako yabetega kubiko byara keroba bir bagokora ubutuki nabo igo kagutama batali kumonyora kolende kinga
abete gakoirana abete bakumubika biare kwene kigwangani igo yo kabeiro mokori emirimo eyo abete kagoitwa chitariki 19 cy'umwaka ulia o December kera bete kagwikira na senkeria elinde gosaba kibesa cyaye ekyabete kagokora emirimo asikolende amate korwa senkeria yabete gikoimuki getambuke na kumuita asiba bete bakumukageranga no moibi webituma asikolende gekora bune ikyo getabete kegwa kwa roboti segeta seni kyabanyanyimbo gosikabosio goikase page ya kane ani goimurikerete ngakibono omorai bwense Dr. William Ruto abwate mirobiri yokane kyanga ebya mabiri byansi bibire inseyeli abuliria UDA byabere bikobwatanirwa nabo igokoba ekyama kemo ekero ya kirwe ngani go omo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi oyibo igoro mu waziri bwamangana ali yechinse chesko naki nekirenga nachikoyimo kya ekyama gya ANC na kukebeka sekyama kelija UDA rinda kwa nekyanga kyabere ekyama kemo aigani go alingete gotinya obokoreri bikema gya UDA chingaki obochori borabe bogo korekana se gochaka chitariki 24 nemo cy'umutinyi gaukane wika chitariki 24 cy'umutinyi ogatano na gatatu igo elinde gotinya obokoreri bikema gya UDA epeji ya kanene ya gatano ni yemurikerete kibono ebyame ebyo birabe bigocha asobwamo elinda kwene kyanga byabeire bikoba liboa elimo kerabo igase page yo ya gatano emurikerete na kibono omokonyi bumunyakirego kyama bya Jubilee David Murade na kibona bereka weso kebene na boigo ukwanera engwana yoyo kabero morai bwense Uhuru Kenyatta igoro y'abantu babete bakogenda maminchanere ase obokoleri bwaye na kwene kyanga nigo osinige ngwana ejo ti yarengete Raila Odinga ase kolinde niga bete kagukwanera igoro yabalia abete kagosira elinde gwekenya asensemeli ya siasa nga kibona babete bakumonchikira na boigo kogendera nobokoleri bwabo Manchi muri ele karogori ele ase page ya gatano na limo nige muri kedite county ya Lamu ase kwene kyanga abamenyi be county yobono nigo barabo batararora impact yo mugiro bw'abanyagitari ase bakwene kyanga no nyumugiro bw'abanyagitari kogenda kwene kigwase clinical officers ba chakire na barabo mugirobo nensemeri ya lab technicians barabo ase county yo ase kinyagitari cye serikali barabo mbaraba bakorora abakoreri bokoira na magega ase omuliki bw'gazeti ya mulikedete homo menyo yomo asensemeri ya Lamu ase tamis Rukia Omali ekerabete kago ikirana chinsemecho na boigo konyora obokoreri bwabene sabete gakwenda gago ikigwa na kurwarirwa eraga ene kenga ase county ya Lamu ase kinyagitari cye serikali barabo mbaraba bakorora umugiro gosobo koreri asensemeri obochenu tibora baboko irananse kero kulira se page ya gatano na kabere oigo nera nige murikerete amangana alingete wizara yobochano ase murigete nganigo abana babere babete bagusiria obugima bwabo asensemeri ya Mombasa magega yokoganya ase chinga kichintambe ase kinyagitari cye serikali elinde konyora obokoleri oigo nigo bamurikerete enga kibono abarikora se chikanisa babere bagwesoke na kubolia umurai bwense kwene kyanga nko gutwara bale chingwana cyuko igwana nensemeli abanyagitari elinde gukora wocandika kwa bakenya abaganitie obokoreri ase kinyagitari agosikabosyo goika ase page ya gatano na gatatu nigo emurikerete ngakyo bokoreri bwabete bugoteneniwa ase pare nene ya Nairobi Mombasa kubwatikana nga nigo abwatani kora sensemeli ya Ken haba bete bagosieka pare yo ase kolinda bale ko genda gwetera ase pare yo babete bagotenina gwetania chinsa emeronge bere nainye baganyete pare yo ebeye koigorwa kogenda goika ase page ya 10
nigo emurikerete ng'akibono omorai bwense abeteka gosioria bene kampuni yokorosia esimiti eyere yekerengo chibila ne 45 asanegetie ng'anigo abakenya babwenete gutumika kiri babwate erinde kwegenderia asobugima bwabasabiri gakwenekia ng'aniga agendete korosia uchumi ya Kenya na kurinde nigo uchumi yetarabaki kekoba engikerano ande niga abakenya babwenete gutimuka akanibo karia gakebabwate chinga kegendete kurigia chinjira cyokogorora uchumi eyo manchumulia guika ase page ya 12 nigo emurikerete na kibono DJ Mfalme abetega kubwatuka ase korinde arachikoba kirori kubwatikana no boiti obu abetebo kwenekigwa korinde nigo yanchikirenga nigo babiri bakwenekia ngakora sensemeri ya Director of Public Prosecutions nigo banekirenga nero rachikoba kirori bosiwiki gambero ase olio betega goita omobisa Felix Kosikei goika gosiria obugima bwayo manchumuri elia wekiraga abo ase page ya 12 nongwekira omoele bo magazeti alero kurinde toska nabo kwendo inyorere egazeti ya Daily Nation esomie amange Wanchumuleria on Ndizi TV abuno tujokora okomolekera amagazeti emambia yabono iga asikunene ndoche ngambale babiri bagoto text gwetira ase omtandao oria on Facebook or WhatsApp ndoche nga good morning Kerandi Dennis watching live from Nakuru City na boigondo chenga omwari mzerefania onserio kurua Riana Bonchari mark me present FRIDAH nigo narinko batiga ase abageni baito emambia yabono ninde babikubosanga nabarabuo asikolende na babiko batakira lichikolegia kulenda namanyunga abageni baito babero ikirana ime ye studio Ndizi TV abageni baito mbarabia ba umwanchi umurigeri abageni baito babero bagwikirana ase studio kero turabeto gosanga nabariki korase kyombekeliya abanase rero tkurera ntobeto kwemanya amange igoroyo bakoreri ase chi county magenga ye chi county gocha ninkyo bakoreri ngakibwabere bogunchuka ase nsemeli ye chinyagitari gose ase nsemeli yobo cheno ningi kelito abeire tokorora kegunchereria gosenga obakoreri mbo gendete ko babuna bwa kabeire gali kale kero turabeto gosanga no likikorase branch rigosoro sagero lirwa Nyamira organizing secretary Justin Moriasi na boiga sensemeri iyo muri kikorase kyombekeliya kyabanas orosagirwa Nyamira Bernard Kerosi asigo Manchumuriro Ndizi TV ekirenge kanene unamwe goteba ningaki oboncheria bose obochenu babere bogoncheria maiga yeji county bose serikali county gocha arolire kwemanyia amange oigo FRIDAH tokani kwemanyinga omonasi omusacha abo mugungu atabantu bangetumatinga abanasi n'abasubati abasacha mbebe abanasi igo ninga na trabe to kwimanyia ase oboime ase goto basa gusuka ase ngencho FRIDAH kwira na kwenda gusanga na intwe nabagene baito ase imambia yabono Ndizi TV Ubwansu Gusii Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chobumanyi bwegoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari
professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Specs Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cho Kisii nigo bagotoka angene duke na neo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo cho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specs Opticians, macho bora kwa wote. Omwanchumuliria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na ibere